Chào các bạn, hôm nay chúng ta cùng học về các từ công ty nha mọi người. Công ty, công ty, ບໍລິສັດ. Thông báo, thông báo, ແຈ້ງການ. Phát triển, phát triển, ພັດທະນາ. Gặp khách hàng, gặp khách hàng, ພົບລູກຄ້າ. Trình bày, trình bày, ບັນຍາຍ. Đề xuất, đề xuất, ສະເໜີ. Thu nhập, thu nhập, ລາຍໄດ້. Phân tích, phân tích, ວິເຄາະ. Báo cáo, báo cáo, ລາຍງານ. Tổng quát, tổng quát, ພາບລວມ. Quan sát, quan sát, ສັງເກດ. Cung cấp, cung cấp, ສະໜອງ. Số liệu thống kê, số liệu thống kê, ສະຖິຕິ. Phân công cho, phân công cho, ມອບໝາຍໃຫ້. Họp, họp, ປະຊຸມ. Giải thích, giải thích, ອະທິບາຍ. Theo dõi, theo dõi, ຕິດຕາມ. Chính sách, chính sách, ນະໂຍບາຍ. Điều kiện, điều kiện, điều khoản, điều khoản, ເງື່ອນໄຂ. ສຳລັບຜູ້ໃດທີ່ກຳລັງຫາປຶ້ມຮຽນພາສາຫວຽດດ້ວຍຕົນເອງ, ຂໍແນະນຳເປັນປຶ້ມຕົວນີ້ເລີຍເດີ, ເພາະວ່າປຶ້ມຕົວນີ້ຈະມີຢູ່ທັງໝົດ 200 ກວ່າໜ້າ ແລະກໍຈະມີຄຳສັບຫຼາຍກວ່າ 10,000 ຄຳສັບເລີຍເນາະ. ປຶ້ມຕົວນີ້ສາມາດຮຽນໄດ້ທັງລະດັບກາງ ແລະ ຄົນທີ່ກຳລັງເລີ່ມຮຽນພາສາຫວຽດເລີຍເດີ.